Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá ARM Rohingyar hóbor. Aññí Arkan, aziya 24 tarík Februari 2024, cónibar. Aziyar hóbor. Amerikar New York cóoror máze asé dé Rohingyar zimmadar oddó Malaysiar hókumotor zimmadaror mocwara Rohingyar babote. Borma Arkanot Rohingya ókkolore borazuri militari hamot loibolla saádde óile NUG re hoibar elan NUG r. Borma Arkanot Rohingya musolman ókkolore din bodin militariye gorér militari hamot gólibolla. Indiyar hókumotor zimmadar oddó Bormar militari zimmadaror mocwara Naypyidot. Bormar decór Tonarari Deng hoóde énanor cóor ókkolot militarir moot ar gail garí lussan ókkolor hálot. Afganistanor fuge Noristanor máze becá-becí meçi hainná báñgonor zoriya moot. Bormar decór Muipeinor máze militari hamot gólibolla borazuri gorér decóitta ókkolore. Aziyar hóboror húlasa. Amerikar zobinor uore New York cóorot asé dé Malaysiar UN or zimmadar oddó Arkanor hálhaliyotor babote ham gorí zade Rohingyar zimmadar ARU r director Mastor Rezauddin loiyóre Bormar zimmadar hodún oddó endilla Malaysiar hókumotor zimmadar loiyóre New York cóoror máze mocwara goijjé dé íbar máze Rohingyar babote oddó Borma decót becá ocánti soledde enanor babote mocwara goijjé bóliyóre yó hoiyé. Endilla Amerikar zobinor uore Malaysiar hókumotor zimmadar asé dé ítarare hoiyé dé kiyó hoilé Malaysiar zobinor uore asé dé Rohingya ókkol cántir toroloi hefazot loi táki faribólla bóliyóre yó Daktor Rezauddinor torfóttun hoiyé diyó asé, enán óiye dé New York cóoror riport. Borma Arkanot asé dé Rohingya musolman ókkolore militari hókumotor torfóttun militari hamot gólaibolla becá-becí borazuri gorí aiyé dé óile NUG r hókumotore hoibolla bóliyóre NUG r hotá hoiya zimmadar U Kyaw Zaw torfóttun RFA máze hoiyé diyó asé. Endilla Rohingya ókkolore decóitta noó bóli hoi baade yó ehónor thaimor máze borazuri góladde ítalla militari ókkol becá-becí Rohingyar uore ocánti di aiyé dé enanore dahá zadde óile zoldittú zoldi NUG r hañsé foóñsaibolla bóli NUG r hotá hoiya U Kyaw Zaw torfóttun hoiyé diyó asé. Endilla militari hókumotor torfóttun Rohingya musolman hoóde ín Bormar decóitta noó en hoi baade ehónor thaimor máze Rohingya musolman ókkolore militari hamot gólaibolla bóli borazuri gorí aiyé dé ibár máze endilla NUG re zoldittú zoldi hoi zaibolla bóliyóre yó hoiyé. Endilla Rakhine State or torfóttun Arkanor cóor ókkolore kobza gorí loi aiyé dé enán oddó endilla Rohingya musolman ókkolore militari hamot gólaiyóre decóitta ókkolore ocánti dibolla bóliyóre oddó Mog loiyóre musolmanor maijja maijja fózat tuli dibolla bóli kucíc gorédde enanore dahá zar bóliyóre yó NUG r torfóttun hoiyé diyó asé. Endilla Rohingya ókkol Budhirong cóorot asé dé, endilla Rohingya dó Ratirong cóorot dó, Mondu cóorot dó, Chowpu cóorot asé dé, endilla Rohingya musolman ókkolore militari hamot gólaibolla bóli kucíc gorédde, endilla becá borazuri gorí aiyé dé óile NUG re zoldittú zoldi hoi zaibolla bóliyóre yó U Kyaw Zaw torfóttun hoiyé diyó asé, enán óiye dé RFA riport. Bormar decór Muipeine hoóde énanor Molomain cóorot dó oinno cóor ókkolor máze militari hamot gólibolla bóli Bormar militari fulic ókkolor torfóttun decóittare habsana hodúnore sábai sábai der bóliyóre yó Molomain cóorottún hoiyé diyó asé. Endilla manúic ókkol táke dé endilla zagat dó bazar ókkolor máze zaiyóre militari hókumotor zimmadari adai goré dé endilla militari ókkol dó fulic óite ói cúm ókkol zaiyóre goríyoré decóitta ókkolóre militari hamot golaibólla bóli becá-becí kucíc gorí aiyér dé, íbattú endilla becá-becí habosona ókkol nelai di aiyér bóliyoré yó Molomaincór cóorottún hoóiye dé yó asé. Endilla Molomaincór cóorot oinno toón asé dé, endilla mazé yó militari hókumotor torofóttun Februarir 22 taríkor hálotor mazé yó militari hamot nogóle dé óile decór kanun loi sáza di zaibou hoiyóre yó dómki wagera di aiyér bóliyoré yó Muipenottún decóitta ókkolór torofóttun hoóiye dé yó asé. Endilla Muipenot asé dé PDF or torofóttun zoldittú zoldi kanun ibáre báñgi zaibólla bóli kucícot aiyér dé enánot dó endilla militari hókumotor torofóttun decóittare ocánti di aiyér dé ibáre NUG r torofóttun nosaádde enánot dó militari hamot gólibólla bóliyoré yó decóitta razi nái bóliyoré yó Molomaincór cóorottún hoóiye dé yó asé. Enán óiye dé Western News Report. Borma Arkanot asé dé Rohingya Musolman ókkolóre Bormar militari torofóttun militari hamot golaibólla bóli din bodin saráng ókkol loi aiccé dé, íbar mazé 300or uore saráng ókkol loiyé bóliyoré yó hoiyé. Endilla Cóbru, Bútidong, Aikkafor Rohingya Musolman ókkol asé dé, endilla Rohingya Musolman ókkol 20 bosóror uore 35 bosóror nise asé dé, endilla Rohingya ókkolór nam loiyé bóli Musolman ekzone nam zahér nogoré dé íbar torofóttun hoóiye dé yó asé. Cóbru cóorot asé dé Códolong IDP kemp Rohingya Musolman ókkol 20 bosóror uore 35 bosóror nise asé dé, endilla Rohingya Musolman 163 zon foijjonto saráng ókkol loiyóre giyói bóliyoré yó hoiyé. E Códolong IDP kempor zimmadar ókkolór torofóttun Februarir 19 taríkor hálotor mazé saráng ókkol loiyé dé, éçe bútore becá-becí loiyé dé éçe 163 zon foijjonto Cóbru IDP kempottún Rohingya Musolman ókkol loiyé bóliyoré yó hoiyé. Endilla Borma Arkanor Bútidong cóorot dó, Ratidong cóorot dó, Mongdu cóorot dó, Cóbru cóorot dó, oinno cóor ókkolóttun Rohingya Musolman ókkolóre militari hamot golaibólla kucíc gorí aiyér dé, íbar mazé Bútidong cóoror Musolman 111 zonor dó, endilla Puzencóngor 13 zonor dó, Tammihali hoóde enanor 55 zonor dó, Kinidong hoóde enanor 33 zonor dó, Cóbrur bohonsommon 10 zonor uore asé bóliyoré yó Musolman ekzonor torofóttun hoóiye dé yó asé. Arkanor zobinor uore asé dé hár koum, hár dórmo edilla gorí táki zaibólla hár thaimor mazé Rohingya Musolman ókkol toiyar dé enanot dó Aikkaf cóorot asé dé endilla Musolman ókkol táke dé endilla fara ókkolóttun din bodin militari hamot gólibólla militari hókumotottún becá-becí zur gorí aiyér bóliyoré yó Arkanor bútottún hoóiye dé yó asé. Enán óiye dé Western Newsor report. Bormar decór Tanatari Dhaing hoóde enanor Tawin cóoror fuge asé dé endilla zaga ókkolor mazé Bormar militari 300 foijjonto háñtoruwan garí loiyóre góille dé, íbar mazé KNLA r torofóttun hámla goijjé dé, íbar mazé 25 zon foijjonto militari moriyóre háñttan garí furat de félaiyóre luksán gorí félaiyé bóli KNLA r torofóttun hoóiye dé yó asé. Endilla becá-becí militari ókkol táki aiyé dé éçe Tawin cóoror zennán asé, éçe militari gáñthi ókkolóre yó becá kobza gorí luksán gorí félaiyé bóliyoré yó hoiyé. Endilla Bormar militari ókkol din bodin hoçé zargói dé decóittar uore hámla goríbolla aiyér dé íbat KNLA r torofóttun mari luksán goijjé dé íbat háñttanor uore garí luksán goijjé dé dó, 25 zonor uore militari mari félaiyé dé dó, becá-becí militari gáil óiye dé dó, becá militari ziyañta yó dóijje bóliyoré yó hoiyé. Enán óiye dé The Arkan Express News Report. Afganistán hoóde dec énanor fuge asé dé Norinistán hoóde énanor mazé meçi bángonor zoriya Afganistánor decóitta 25 zonor moot óiyoré ancto zon foijjonto gáil óiye bóli Afganistánor Talibanor hókumotor torfóttun Februarir 20 taríkor din elan goijjé dé yó asé. Endilla meçi hainná bángonor zoriya becá-becí góror luksán óiye dé dó, becá-becí maincór moot óiye bóli Afganistánor zimmadari adai goré dé Norinistánor zimmadaror torfóttun hoóiye dé yó asé. Afganistánor zimmadar Jomiullah Husenir torfóttun hoóiye dé kiyólle Afganistánot meçi hainná bángi fori luksán óiye dé ítararé zoldittú zoldi modot gorí zaibolla bóliyoré Afganistánor hókumotottún toiyari gorí zar buliyóre yó hoiyé. Yar age yó Afganistánor musal óiye de íbar mazé yó becá beci moot óiye de dó gail óiye buliyóre yó hoiyé. Enán óiye de Afganistan report. Indiyar military loiyóre Bormar military ókkol loiyóre boiçókot mocra goijjé de íba mazé Indiyar kuzle udún Bormar Naypyidaw aiyóre foóñsi baade Bormar military zimadar Suwong óite endilla zimadar ókkol loi mocra goijjé buliyóre yó hoiyé. Indiyar 3 lombor zimadar Harjit Singh Sahir torfóttun uddú endilla kuzle fañs zon loiyóre Bormar military 2 lombor zimadar Su Eng só becá beci zimadar ókkol loi mocra goijjé de íba Naypyidaw mazé goijjé buliyóre yó hoiyé. Endilla Bormar dó Indiya loi cánti tor loi ham gorí zaibolla duniyan decór mocra fas goríbolla buli mocra íba gorédde buliyóre yó hoiyé. Indiya loi Borma loi lamba thaim foijjonto cócodori gorí aiyédde íba mazé cánti tor loi gorí zaibolla buliyóre dó Bormar military ókkolore Indiyattún modot gorí zaibo de enánore furafuri dahá zar buli decittar hátiyari dhai ókkolor torfóttuno hoiyé de yó asé. Indiya loi Borma loi azadir sáte solafira gorí faribolla buliyóre yó cánti tor loi tará mocrar mazé hotábattára hoór buliyóre yó hoiyé. Enán óiye de Naypyidaw report. ARM News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore te dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.